truh hyu lĕ. Kiăng kơ ană ƀôn sang ta ƀuh, lĕ kiăng thâo ană ƀôn sang ta thâo hrăm tui, lăng tui kơ abih bang tơlơi hơdip ta, ƀơi lŏn anai hiư̆m pă ta či jing. Yua anŭn abih bang dram gơnam mơnuih kơ̆t Ơi Adai ñu hmâo jing ƀơi lŏn anai lĕ. Anai ñu ƀu hmâo pô hlơi ôh, lĕ kiăng ƀu hmâo tơlơi rơngai. Kăn hmâo dram gơnam lơi, ƀôdah ƀu kiăng hmâo anih dŏ. Kiăng sel đôč. Čim brĭm yơh, arăng ruăč yơh, dah hơjan, dah angin, gơ̆ thâo mơ̆ tơlơi duah amăng gơ̆. Čim gơ̆ thâo gơ̆ tŭ hmâo mơ̆, gơ̆ tui duah rŏh gơ̆. Ƀai jai kơ ană mơnuih. Yua anŭn kâo pơmĭn, kâo ƀuh met wa, đa ayŏng đa adơi, dŏ lŏn čar Việt Nam. Laih dơ̆ng lĕ hăng tơlơi plư, kơ Yuan plư kơ ñu, ñu lĕ abih bang bruă ñu ai ñu ta ai ta bĕ. Ƀuh tơm rah, ta dŏ hăng tơm rah, ƀuh tơm čŭ, dŏ hăng tơm čŭ, anŭn ñu lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh ñu hlơi ñu jing lĕ. Yua hơget abih bang dram gơnam lŏn ala anai lĕ, Ơi Adai ñu hmâo pơjing. Hmâo čim kô̆, hmâo čim čŭ, arăng ruăč, hmâo tơm čŭ, hmâo tơm kô̆, abih bang mơnơ̆ng mơnuă ñu hmâo phara, phara. Samơ̆ boh lŏn sa đôč met wa ayŏng adơi. Anŭn tơlơi kâo tlaih čun anai kơ tơlơi ruă rơwe, kơ met wa ayŏng adơi ană mơ̆n. Abih bang, ta khŏm thâo mưn hlơi ta jing. Tui kâo hmâo lĕ ră anai lĕ, ih ƀuh laih. Čim brĭm, kơ hmâo amăng, kơ hmâo mơja. Čim brĭm, kơ hmâo hruh mơja, hmâo amăng. Mơnuih hiư̆m pă lĕ, ƀu hmâo dram, ƀu hmâo anŏ dŏ ôh hă. Yua tơ anŭn anai, arăng hrih pơjing Ơi Adai hmâo rĭm rưh abih bang bruă mơnuih ta yôm abih bang. Yua hơget lĕ kâo kiăng lĕ, mơnuih ta yôm abih bang, Ơi Adai pơyom kơ ta. Či ƀơi Ơi Adai pơyom ta, Ơi Adai ñu pơyom kơ ta lĕ yua ta rup ñu met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Ană mơ̆n. Ta rup ñu, laih dơ̆ng, ta suă jua, ñu pluh. Ta dưi suă jua ră anai, tui dưi hơdip. Yua anŭn ñu pơyom kơ ta jing sa čô mơnuih. Ñu brơi lĕ kơ ta mơnuih ih thâo mơ̆ng rơnŭk đưm đă ră hlâo ơi yă ta đưm dih Adam hăng Êwa hiư̆m pă. Ñu ƀu brơi tleh tlan sam ta lơkơt ôh. Brơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ƀơ̆ng mơ̆ boh troh yơh. Kơnơ̆ng nao wê mă đang nao ƀơ̆ng pĕt đôč. Samơ̆ hiư̆m pă, hơdră yang sat ñu kra lu hiư̆m pă. Plư brơi ƀơ̆ng boh kyâo. Hiư̆m pă ih thâo yang sat plư tơ ñu, ñu lĕ ih ƀơ̆ng bĕ boh kyâo, boh kyâo anai ñu lĕ ih tui rơgơi, ih tui ƀuh abih bang. Yua tơ anŭn yơh, ñu ƀuh. Samơ̆ kiăng tui yang sat lĕ ƀlŏr mơ̆ ƀu hmâo, yang sat ñu plư ñu jing hmâo sĭt jing. Ih ƀơ̆ng anai jing ih ƀuh tơlơi mlâo. Ih ƀuh ih dŏ amăng hlŭn, ƀôdah ih ƀuh lu tơlơi mơkăn. Mă mơ̆ng anŭn yơh, ñu ƀing ơi yă ta anŭn biă mơ̆ng, wơ̆t anŭn đôč biă pơkŏn yơh, dŏ ƀơi anŭn hăng kơ Ơi Adai. Mă mơ̆ng rơnŭk anŭn truh kơ ta ră anai ta pơmĭn lăng hiư̆m pă. Hơdip ƀơi lŏn anai, lu tơpul, lu mơnuih. Đưm đă ră hlâo dih ta lĕ anŭn, kơnơ̆ng ta pơmĭn lăng dua čô anai yơh ta pơmĭn. Yua hơget ñu hmâo tơpul. Mă mơ̆ng čeh čar lĕ rê. Anŭn kâo ruai pơgao đa Ơi Adai ñu hmâo lĕ laih. Tŏ ñu hmâo găn tơlơi soh anŭn ñu pă, rơpuh tơlơi soh anŭn. Ñu lĕ tơlơi soh ñu pă, Ơi Adai lĕ kơ ñu. Đah kơmơi pê kian khŏm hmâo tơlơi ruă kah samơ̆ mơnuih. Laih mơnuih đah rơkơi khŏm hmâo ƀlĕ hŏ hăng kah hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Yua anŭn. Yua anŭn anai kơ abih bang ră anai, kơ ƀơi ta hăng thâo, ta khŏm tleh. Ta hmâo huă, hmâo ƀơ̆ng. Yua anŭn anai wa. Kơ tơlơi anai tŭm klŭm kơmơi kiăng brơi ta hmâo ngă kah ta hmâo ƀơ̆ng. Ƀu djơ̆ Ơi Adai brơi đuč đač ôh. Yua anŭn ră anai ta hơdip, ta lĕ kâo ƀu kiăng ngă ôh. Laih kâo kăn tui, kơ laih kâo kăn hmư̆ laih. Hơget ta či hmư̆, hlơi ta či tui. Ta anăm lĕ ta tui mơnuih mơkŏn, sang anŏ ta pô, ană ƀiă ta pô, ta ƀu dưi tui leh leh ta tui dơ̆ng. Amĭ ama ta pô yơh. Amĭ ama khă dah mlŭk pơgŭ rin ƀun anai dih samơ̆ amĭ ama ta pơjing rin kơ ta. Biă mơ̆ng tian hiư̆m pă pô wai lăng ta truh ta prŏng. Lĕ ta kăn tui amĭ ama leh ta či tui ta dơ̆ng. Ƀu hmâo phara lĕ bruă lŏn čar ta mĕt wa. Lŏn čar ta pô sang anŏ ta pô lah ta ƀu kiăng ngă ôh. Lĕ ta kăn tui lĕ mơ̆. Hơget ta či hơdip dơ̆ng. Tui kơ hmâo ră, mơ̆ng blung anai ih hmư̆ laih. Čim ñu hmâo ruh, mja ñu hmâo amăng, arăng ruăč ñu hmâo anŭk. Mua yơh ta lĕ đuč đač arăng ruăč đuč sat ta mua. Dăm pơdai kar kaĭ mơ̆. Mua gơ̆ kơ hmâo pơtao gơ̆ mơ̆n. Mua gơ̆. Ih ƀuh yơh. Hmâo pơtao ñu mơ̆n. Ăt gơ̆ hmâo amăng gơ̆ mơ̆n. Pơ ta lĕ mơnuih ta ƀu kiăng, ƀu kiăng ta dŏ hăng Yuan yơh, hơdip hăng Yuan, hiư̆m pă tơlơi jing ta. Anŭn tơlơi anai wơ̆t kâo hăng ta ih, ta khŏm pơmĭn, pơñen thâo pơklă. Djơ̆ mơ̆n ta kiăng ta hơdip hăng Mi, hơdip nao hăng Mi, ƀôdah hơdip hăng Yuan, ta hơdip nao hăng Yuan, hmâo ôh mĕt wa. Khă dah ih kiăng hơdip tơ mơ̆. Mơ̆ng kơ hrơi lăp ih kăn dưi hơdip lĕ mơ̆. Arăng kăn brơi ih hơdip lĕ mơ̆n. Yua anŭn mơnuih hơdip lăn anai ñu khŏm hmâo tơpul hmâo phung. Tơpul mơ̆ng tơña Đêga ta lĕ ñu kơ tơpul ñu. Tơpul dân tộc Kinh ñu phara ñu. Lŏm ta mơnuih. Mi gơ̆ bruă tơlơi hơdip Mi gơ̆. Tơpul Ơi Adai hrih pơjing ƀơi lăn anai. Bip ñu hơdip amăng ia, thâo phi ƀơ̆ng amăng ia. Thâo čeh mơboh amăng ia lĕ ñu bip. Pơ ƀing mơnŭ hiư̆m pă, mơnŭ ñu thâo mơ̆n čeh mơboh amăng ia, thâo mơnŭ ñu kơnơ̆ng ñu paih ƀơ̆ng hăng tơ. Tui anŭn mĕt wa. Pơ ta lĕ hmâo ôh kâo kiăng nao dŏ hăng Yuan mơ̆ kâo phi ƀơ̆ng hăng Yuan. Yuan sĭ ta dưi kiaŏ Yuan, Yuan lĕ ñu hơdip amăng tơlơi sĭ mlĕ. Thâo yua mă akan ƀơ̆ng akan, sĭ akan ƀơ̆ng akan. Pơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga anai hiư̆m pă. Ta thâo hăng tơlơi čĭ čoh. Wih ƀơ̆ng. Yua dah rĭm čô tơpul mơnuih Ơi Adai ñu hmâo dưm. Phara phara leh. Ƀing thâo mă akan. Ñu sĭ akan ñu anŭn lĕ ñu mă dram gơnam ta čĭ čoh anŭn ñu ƀơ̆ng. Pơ ta ƀu thâo nao mă akan, ta blơi akan ñu anŭn yơh. Ta wih, ta ƀơ̆ng ta pô mơ̆. Ih ƀuh yơh. Ơi Adai ñu brơi mơsĕ phara phara tơlơi hơdip ta. Ƀu hmâo ôh, abih bang ta kiăng hrŏm hơbĭt. Yua anŭn ta hơdip ƀơi lăn anai, yua kơ Ơi Adai ñu hmâo brơi. Hmâo anet, hmâo prŏng. Leh hmâo mơdrŏng, hmâo rin. Tơdah Ơi Adai ñu brơi ta mơdrŏng soh. Hlơi či ngă rin kơ ta. Hlơi či mă bruă kơ ta dơ̆ng. Anŭn Ơi Adai ñu hmâo lĕ. Ih hmâo huă hmâo ƀơ̆ng, ih khŏm ƀlĕ huă hăng ih kah hmâo huă hmâo ƀơ̆ng. Ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anŭn Yuan yua anŭn quy luật. Ta khŏm hmâo ƀơ̆ng yơh. Ta khŏm ngă ta ƀơ̆ng. Yua anŭn ta khŏm pơñen abih bang bruă ta khŏm ngă, ta khŏm nao bruă lŏn čar hmâo phara ôh yơh dêh. Gơmơi dŏ ră anai abih bang gơmơi thâo, gơmơi hrăm tui duah tui sem. Mĕt wa khŏm tuan tar ƀar mơnuih đa lĕ kâo đaŏ, kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai. Mi yơh brơi tơlơi dưi, Mi hmâo brơi tơlơi dưi ta ayŏng adơi mĕt wa khăp ing. Brơi ta thâo mơ̆n tơlơi anai. Mi hmâo mông rơbeh. Prăk blai ôh. Ih ngă mơ̆n arăng thâo djru brơi ih. Anŭn kâo pơhmutu lu wơ̆t. Kâo ruai mơ̆ng đưm đă hlâo dih. Tơm thŭn anai leh. Kâo pơhmutu anai. Pô sa čô kiăng phat kơđi. Ih lĕ ih hmâo bruă hăng Yuan. Samơ̆, hiư̆m pă. Ih nao rơkâo, pô phat kơđi mơ̆n, arăng thâo nao pơkra brơi. Pơ ih ƀu nao rơkâo, ih dŏ hăng anih yơh, dŏ hăng Yuan yơh. Ƀôdah ƀing arăng anai tơña hiư̆m pă, ih hơdip hăng Yuan ak mơ̆n, ak mơ̆n. Pơ hiư̆m arăng thâo tơlơi kơđi lĕ. Ih khŏm ngă, ih khŏm lĕ, ih khŏm dah Yuan hơdip ƀu hiam ôh, mă lŏn ala mơi, čăm piêng krư̆ juă, tŭ juă, mơnuih ƀôn sang plơi pla gơmơi. Ƀing Yuan, Yuan anŭn mơi ƀu kiăng hơdip ôh. Mơ̆ng anŭn či phat kơđi brơi ih. Ta anăm mĭn lĕ arăng pơkra brơi kơ ta, arăng hmâo pơkra brơi kơ ta ôh mĕt wa. Tơdah arăng pơkra brơi kơ ta kơ̆t ayŏng adơi mĕt wa ta, hmâo đuaĭ pơ čư̆, đuaĭ pơ ia, đuaĭ čar Mi, đuaĭ čar Prăng, đuaĭ pơ Kampuchia, đuaĭ pơ Thái lĕ. Ta dŏ pơ sang yơh mă kơ dah anŭn, brơi arăng pơkra đuaĭ đač. Hmâo lĕ tơkơn kơ Mi. Mi ƀu djơ̆ ôh lĕ Mi ñu hmâo tơlơi, Mi thâo ñu hmâo tơlơi dưi, Mi ăt ñu huĭ mơ̆n luật quốc tế, tơpul tơlơi phiăn. Tơdah lĕ Mi hmâo tơlơi dưi abih bang ăt ñu hơi wai tar ƀar lŏn wơ̆t Việt Nam, wơ̆t Campuchia, wơ̆t Trung Quốc anai yơh. Tar ƀar lŏn ala anai. Brơi Mi kơ hmâo tơlơi dưi mă lĕ Mi kiăng pơkra brơi. Hơget ñu kiăng ră mơ̆ hmâo tơlơi tui. Mi ñu mă bruă kiăng tơlơi phiăn mơ̆n. Luật quốc tế ñu yua. Toàn cầu. Mi ñu huĭ ñu soh tơlơi phiăn. Wơ̆t kơ lŏn čar kơnuk kơna cộng sản mơsĕ mơ̆n. Rĭm čar ñu khŏm hmâo tơlơi phiăn ñu huĭ mơ̆n. Ih thâo mơ̆ ñu huĭ. Hơnai ñu luật kơ, luật can thiệp chuyện nội bộ của nhau ñu ƀuh yơh. Yua anŭn ƀu ta thâo laih luật không can thiệp chuyện nội bộ của nhau. Abih bang amăng anŭn anai yua mơ̆ng ană ƀôn sang ñu pô. Ană ƀôn sang ñu lĕ kơnuk kơna gơmơi anai wai lăng ƀu hiam klă ôh. Ƀuh Mi ñu pơdjơ̆ hăng bruă tơlơi phiăn anai yơh, ñu mă bruă phat kơđi hăng tơlơi gih găl. Yua anŭn yơh tơi. Yua anŭn abih bang ta anăm čruk jơlan. Laih anŭn kiăng ta pô đuč đač ôh. Abih bang ta khŏm anŭn. Ơi yă đưm đă ră hlâo bruă ñu pơdah. Tơlơi yôm pơphan kơ ta laih. Ñu čong, ñu jah. Pơ ta ră anai kơ ta hơnai. Ơi yă đưm đă ră hlâo truh ta ră anai đưm đă arăng ngă kiăng laih, čong jah ƀiă. Ta ră anai kơnơ̆ng mă tuh ia. Ƀơ̆ng pô đuč ta kăn dưi ngă, mơ̆ng kơ ta kiăng ngă dơ̆ng. Anŭn mĕt wa. Kơ̆t kâo lĕ kiăng pô tuh ia hăng pô ƀơ̆ng pô đuč. Ră anai arăng kiăng ta mă pha boh, kiăng gum gôp. Kiăng thâo pơlir. Kiăng thâo luă gŭ. Tơm anŭn ta ngă, hmâo ngă lu. Samơ̆ ta kăn dưi ngă lĕ mơ̆. Yang tơi. Ƀing Việt Nam dih hiư̆m pă, lu mŭt kơ Yuan. Ih ƀuh mơ̆. Mŭt anai sang jơnum Yuan dih. Yuan plư anai mơai, Yuan pơtô, pơdưm brơi mục sư, kơp brơi ƀăng, tơp tŭng anai yơh. Đa tơ ƀing mục sư mơ̆ng Việt Nam, nao pơ Mi dih anai ngă kơ lŏn čar Mi dih yơh. Hiư̆m pă lĕ čar Mi yơh, biă tơlơi đaŏ kơ ta, ta nao ruă ruai čar Mi dơ̆ng. Hiư̆m pă găl mơ̆n anai hă? Ih ƀuh yơh. Tơlơi đaŏ mơ̆ng Mi biă anai Tin Lành pă anih lŏn čar Việt Nam. Pơ ta ngă mục sư mơ̆ng Việt Nam anai, nao ruă ruai čar, nao ngă kơ lŏn pơ Mi ñu găl mơ̆n. Ih ƀuh arăng mưč kơ ta. Mrô sa ta ngă kơ lŏn ƀôn sang ta pô. Hiư̆m pă nao ngă kơ lŏn ƀing pơ Mi dơ̆ng. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdŏng đĭ hăng tơlơi ruă ruai yang tơi ah. Anŭn mông anai hlâo abih mông laih. Khăp pap mơ̆ng tơ ih abih bang kơ mơi ruă ruai kơ tŭm nŭm ôh. Mơ̆ng mơnit mông mơi pơdŏng đĭ hăng ruă.